Nang to vote na nom ni. Ya la hi si vote ni si. Mano. Welcome to PUBG Mobile. Tuni lha 5 days channa first round chu kipan kit tan ahi. Tuni lha mi kichem jat mi 53 ahiuvin. 64. Mi 60. Mi 64 ahiuvin. Hung leng pan pan jing in, hung leng pan pan jing uvin. Military base a che loi. Nobody, nobody, yun noye kiti la kum loi. I dimset jing uvin, i lhaimet mut, lhaimet mut jing uvin. Kong tong. Legend Golen ho jong. Chuhna ding le chuhna lou ding a sai kah le le uvin mo hi. Pochinki a chu leu kilom in tu vet ta hin i vet na hile. Mi chu ta, mi chu ta. Koima cha kikap to, kikap li koima cha um hih lai ve. Telescope kiti pa lai mun a komin team number 1 hin amai team number 9 ho le Thangboi kiti ho jong team number 9 ho jong lang hin apang uvin. Umdan hi Catherine kiti ho loi toh hin. Larboy Zar net hoi hi e. GG Mario kiti ho kikhen to to diu hi. Hung kikhen to tete diu in um in hi. Team number 14 versus team number 6 ho kikhen to diu hi. Nelpu Kips kiti ho team number 6 ho toh hin team number 14 ho kikap to tete diu. Tuta ta chun team number 14 lang kam le kiti pa chong na wa che che nin team number 11 ho na tuta cha la kap di ta vin ahi. Number 14, GG Mario kiti pa lang ai, alhai lele, shotgun kichoi na lhai lele jingin. Nemesis kiti number 20 ho sang, hung kimai le uvin. Kap thei don thei, ipi mam ti, meichang mam ti, kihol uvin, avel, alhai le, alhai le jing uvin. Team number 20 ho hi, umdan hi, team number 4, XX member ho toh kikhen to tete diu vin um uvin ahi. Net ho hi kiti pan tuta chun meipum pistol mi an doi le, an doi le jingin. Team number 14 pan jong. Loi pau GG Mario kiti pa hi a knock out pi tauvin. An kap kit uvin. Team number 11 in, team number 14 langa mi khat an kap in. Nelpu Kips kiti ho lang team number 6 langa hon, team number 14 ho an kap uvin, tuta ta chun DJ Mario kiti pa cha kap di tauvin ahi. Tuta ta chun net hoi hi kiti pa cha hung thi chet nin. Team number 11 pan, team number 11 pan an kap jingin. Team number 11 pan Larboy Zar kiti pan kap in, team number 11 versus 4, 11 versus 4. Tuta ta chun Larboy Zar kiti pa jong, team number 14 pa jong, na ngau chin, na ngau chin dungjui, direct kill se pai pai tan hi. Tua hi le team number 11 versus team number 6 kiti ho hing nalai uvin ahi. 11 ho jong an game nai jep, an game nai jep, team number 6 toh, 6 Catherine kiti hon jong an game nai jep uvin, hung kinai jep, hung kinai jep uvin. Lamlen khat in akhen uvin. Team number 19 ho jong akichom lele uvin, loot bol lele jing uvin. Team number 9 ho jong akimai uvin, akimai uvin, insung khat a um uvin mi ni hi. Insung khat chule insung khat a mi ni, mun chom a um kit hon in ahi. Team number 11 ho jong langa kimai nai lai jing uvin. Team number 11 pa, team number 16, team number 11 pa 16 ho group lah a lenglut teitei ding um tan ahi. Bomb ana sep gun team number 11 pan. Team number 6 langa ho koma ana sep gun team number 11 pan ana sep gun, ana sep, a cancel bol kit in. Ahung kit in, ahung kit in, team number 6 pan firing ana bol in. Bomb ana sepi pau vin, ahung jam le le in, ana jam le le in. A bomb ase la sep thei louvin, team number 6 pa, team number 11 pa hung jam doh kit in themkhat. Team number 6 hon ana kap, ana kap jing uvin. Team number 11 pan ana kap in, team number 11 pan tu tah tah chun team number 6 langa Nelpu kiti, Gibbs kiti pa nung a chet in. Team number 11 pa lhai le, lhai le jing in. Ana gem dun in, ana gem dun in, push ana bol in, ana gem dun in, hung lhai lut in, hung lhai lut in. Hung lhai lut in, hung lhai lut in, hung lhai lut in, jeh te, hung ichan geiya ana bol jou va, hung lhai lut in, kot sunga hung lhai lut in, kot sunga hung lhai lut in, avel le, avel, in ana vel in, in ana vel in, in ana vel in, in ana vel in. Tu tah tah kikap to in, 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 tu team number 11 pa. Team number 6 hon knock out bol uvin ahitai. Jacob Kipgen kiti pan, tu tah tah chun team number 11 langa mi khat pa chu aga that chet kit in ahi. Koi han pa chu. Bandage nei na. Team number 25 langa mi khat jong la hin ading den tan. Bandage nei na. Offline ham ipi ti hitam ma hi kihe pon. Team number 19 ho jong la hin akimai uvin. Team number 7 langa Hoilet kiti ho loi jong ana kimai uvin, red zone sunga um vang uvin, ana kimai uvin. Ana kimai uvin, ana kimai uvin. Team number 11 pan tu tah tah chun team number 6 langa mi khat ana knock out chet kit in. Team number 11, team number 11 teni mi tu, 11 teni team number 6 ho athut uvin. Team number 11 a mi thum, team number 11 ho mi thum hin, team number 6 ho jong mi thum hin. Mi thum thum a hung kikhen to diuvin ahin tua. Team number 6 langa Nelpu kiti pa vang, mi knock out ahi, tu tah tah Nelpu Gibbs kiti pa vang chu ana knock out chet uvin ahile mi, tu hin mi thum thum a um uvin ahi. Team number 11 teni jong ana gem nai jep, ana gem nai jep jing in. Ahung pick jing in bomb ana se kon ana pe bol hung themkhat, themkhat abol hon in. Chat louvin ading hon in, chat louvin ding hon in. Thipbeh chan ding hon jing in. Team number 9, team number 9 pan jong tu tah chun mi ana kap in ahin. Team number 11 pan jong. Number 6 langa ho ana gem gem nalai, push abol got nalai jin. Team number 11 pan ana ve got, ana kihil in, akihil in. Akihil in, kihil in, kihil in. Team number 6 langa ho hin ana ve uvin. Team number 11 teni jong kihil in, kihil in. Bomb gin kajan. Bomb hung poh keh kit in. Vian doh di hi. Ana gem, ana gem na jeng team number 6 Jacob kiti pa jong ahung lhai lut, ana gem, ana gem team number 11 pa koma ana gei, ahung gei na, akimuto ta, akimuto ta bang hitan, akimuto ta bang hitan, akikap to, akikap to, akikap to, akikap to, akikap to ta chun Jacob Kipgen kiti pa chun knock out tan, Jacob Kipgen knock out ta banin team number 11 hon ana kap, team number 11, team number 6 hon tu ta chun, oh, team number Catherine kiti pa in team number Janhom Khro chu athat le na kap ni tan ahi. Ya, ka kha mun kin na sa ta. Gari, gari. Team number 10 ho jong gari hung kipo uvin hung lhai, hung lhai jing uvin. Team number 9 ho jong. Team number 9 ho jong gari hung kipo uvin, zone sung lang ana del gu uvin. Anung langin Alex Cop kiti ho gang jong um kit uvin. 8 o'clock kiti pa hi achanga pang hile kilom tan tu chu hi. Amy Elgo kiti pa jong. Langa hin, team number 3, team number 2 ho hin ama hi. Apang langa i vet pai pai a hile, team number 3 ho aum uvin. Full squad in aum uvin ahi. LG kiti ho loi na hin aum uvin. Gothangpu. Rajok langa hung an tong Rajok nga Gothangpu. Papal. Gothangpu. Team number 9 ho hung thei jing uvin. Team number 9 ho jong athang se uvin. Team number 9 ho jong, team number 2 ho jong la hung kipoint tu ta tan gari a kon hung kum tha uvin. Hung chom thala, hung kichom thala jing a, agal langa ho la Kimdi kiti ho, team number 6 ho toh hung kisoto tete kit diuvin um uvin ahi mai tu a, tu tah tah hi. Team number 2 ho, team number 6 ho, team number 6 versus team number 2, team number 2 versus team number 6. Mo kijep to te, ina mai che jing uvin, hoilai la man thei thei, la thei thei, la jing uvin. Tu chung vang Kuki Squad kiti ho toh Kimdi, Catherine kiti ho hung kisoto tete diu vang um tan ahi. Hung nai jep, hung nai jep uvin. An game, an game jep, an game jep uvin, an game jep uvin. Team number 2 ho lai mu uvin, team number 6 ho lai khut a mu uvin. Team number 2 ho camping an bol lai, kon hin an scope gu uvin, an ve gu uvin. An ge ve gu. Ahung nai jep team number 2 pa hin. Team number 6 lang ho an del lut jen, an del lut jon, an del lut jon jeng in. Hung nai jep, hung nai jep in. Hoiya, ei vetsah diu. Hung nai jep, hung nai jep, hung nai jep uvin. An del lut in team number 6 lang hi an del del jeng in, team number 2 pa hin mi umlou ham ti jong helou in. An del lut in camping bol in ahin. Team number 2 ho se, team number 2 ho se hung kikim kit uvin lang hin, ahung thai soh kei uvin, team number 6 lang hi mun hi an del lut le kilom in tu pet tah hin. Ahung nai jep, hung nai jep uvin, kisoto va diu hitai. An del, an del lut jep, ahung nai jep, hung nai jep, an del, ahung nai jep, hung nai jep jeng in tu tu, ahung kinai cheh, kinai cheh jeng in. Mi kil jam khan lo khen tan. Nai jep, nai jep uvin. Chap le, chap le jeng uvin. Nanga jong airdrop tu ta, airdrop khat hung leng thei chet hin, airdrop hi akap thu u hile kilom in amaho hin. Airdrop sunga ipi mam ti ga ve leu hen. An kilah u tan, team Rojat ho hin an kilah u tan, khe ta pon. Lai muna hi airdrop ni, flare gun ni na kikap na hile kilom in. Team number 2, team number 22 LG kiti ho, team number 3 ho, hung kisoto tete kit diuvin um in hi tu pet tah hi ve na hile. Achung pen hi moi camping bol uvin. Akithol le, akithol le jing uvin. Ve jo langa um, amaho jong an kikhen tu hi lai ma kigem nai jep, kigem nai jep nalai uvin. Tutah tah chu Kimdi kiti pa hin team number 2 ho lang aga ve in. Moi team number 2, team number 6 ho hi camping nasatah in bol a, scope ale, scope le 8 lai pa hin, Jacob kiti pa hin AK-47 in 4X scope aga kibu kit in. Tutah tah chun airdrop khat hung leng tha kit in lai mun ahi. Airdrop sunga chu ipi um ham ti ga ve leu hen. Tuta chu airdrop sunga hung kum, hung leng lha a chu asunga ipi um ham ti a ve na le backpack max hin, helmet max hin, M249 ahin, tin le syringe khat um in hi. TRS kiti ho loi jong lang han um nalai uvin. Hilang peh peh XX Death Suit kiti pa jong vang hi, lang peh peh in zone sunga um nalai jin ama jong. Death Suit kiti pa jong lang hin gari a hung jam uve le kilom in mo. At gari a stun an bol uvin, aleng mang li, aleng mang di di jeng uvin. Zone sung lang hi an del, an del jeng uvin hile kilom in hi mo hin. Team number 9 ho jong. Team number 9 ho jong la hi airdrop hin akap u hile kilom uvin, tin hung thai lele, hung thai lele, kimangcha uvin, tuta tah hi. Gari a kipo a, Gypsy a kipo a, hoilang khat jot ding, jot chim a lailung lang del ding, tia lung an gei, an nei lai to hile kilom uvin ahi. Team number 6 ho jong kinai cheh, akisuto mo khe jeng uvin, akinai cheh, akinai cheh jeng uvin. Akisuto mo khe uvin, kilai team number 6 hon camping abol uvin. A op lai kei chun kiti pa jong aga op kit in. Akisuto mo khe jeng uvin amaho jong hi. Hiti chun, kisuto mo khe in, tichun akichang to, kichang to jeng uvin. Athim let lut to, ho jing lut to, meibol kai to hile, mi jong kimuto thei hi. Team number 6, team number 2 ho ale jam tauvin ahi. Team number 6 ho hin an del jep, an del jep le, team number 6, 2 ho hi aja ale jam tauvin ahi. Gari a hung kipo go uvin. Gari a kipo ding lung an ngaito uvin. Gari a hung kipo uvin, gari a hung lhai uvin, ahung jam uvin, gari a hung lhai uvin. Team number 6 lang khu an del got u le tale kilom in an del uvin, ahung lhai uvin, gari a hung kipo uvin. Khat pa to khel kit in aga to got. Ahung kipo uvin, ahung leng uvin, an dong jang pet uvin. Hung kipo uvin, hung kipo uvin. Team number 2 lang ho kha an del uvin, an del uvin, an jon jang pet, hung lhai, hung lhai lhai, hung lhai lhai jing uvin. Hung lhai lhai jing, hung lhai lhai jing uvin. Hung lhai lhai jing, red zone na bombing, air strike hung to hile. Team number 2, team number 6 ho hi adalha tauvin ahi, team number 2 ho. Team number hung kikap to, team, wow, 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 nale, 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 team number 12 versus 9, 12 versus 9, 12 versus 9, team number 12 hon tuta tah chun mi khat athat uvin. Kikap to uvin, kikap to uvin, kikap to uvin, team number 12 hon tuta tah chun team number 9 a Olmong kiti pa kap lih chet kit uvin. Tuhin Thangboi kiti pan team number 9 a ama seh seh ahingin team number 12 ho adimset tauvin ahi. Team number 12 hon loot chu kibol uvin. Bomb an sep, an bomb sep jingin. Thangboi kiti pan bomb an sep, bomb an sep jingin. Team number 20 versus 12 versus 9 hiuve tua vang hi. Team number, ahung kikap, ahung kikap, choh lah lah jing, choh lah lah jing, team number 2 ho jong lhai lut kit uvin, team number 20 versus 2 ho jong lhai lut, team number 2 ho lhai mang pai pai tauvin ahi. Team number 9 pa jong achangseh hi pan kihin a om om jing tan. Kap dam, kap lou dam ti lung lung de asai ta ta jing. Team number 20, team number 20 hon an kap jing uvin. Team number, ahung kikap to uvin, kikap to uvin. Team number 21, team number 12 pa lang chu athut jing uvin. Blank fire tam kap jing uvin. Team number 12 pa kisakai ni vang, adong a si pon. Team number 2 hon jong, team number 2 hon jong, team number 20 hon an le kap kit uvin. Team number 2 hon, team number 20 hon an kap uvin. Team number 9 pan, kita ta sung tu rin, kita kan kap ni chet kin. Team number 6 ho jong hung lhai lut uvin, mi kikap tona jang lai ta, mi squad ijat khat kikap tona lai ta, hung lhai lut uvin, hung leng chom lah lah jing in, hung leng chom lah lah jing in. Kikap to uvin, kikap to uvin, kati, che lah, che lah jing in, team number 20 hon tu langa chu, team number 2 langa mi khat athat chet kit in. Team number 20 pa, team number 2 lang ho mi khat akap kha kit in. Team number 1, team number 2 pan, team number 2 pan, team number 20 hon an kap in, team number 20 pa, 20 pa jong, 2 pa lang kap in, team number 2 pan, mi khat lang kap in, team number 20 pa jong knock out tu ta, ta jong knock out hung che che kit in, thi ding hitan. Ajam in aum in kihil ding lungngai to tan ahi. Smoke grenade an sep uvin, kihil ding ngaito nai jeh in. Smoke grenade an sep thang le nu jing uvin. Pai pai defense ka pe gu in, defense ka hil gu in. Athim na kikah in, meijing na kikah in, smoke grenade an sep le, imacha hung akimu thei him him jing tapon. Red blue zone hung kit tan ahile, amaho jong ipi iti diu ham, jam ding abuk angai do diu ham, team number 20 teni jong. Blue zone an phah kit ta jing, gari sunga touvin, gari an tol in, aloipa ga ngai, aloi ho ga ngai na kipo uvin, blue zone langa, aloipa adalha diu tam, aloipa jong ga pupa uvin tuhin, ahung jam gu tauvin hi, blue zone lang chu an dalha gu uvin, white zone lang an del tauvin ahi. Drop line chu lha kit in, drop sunga hi ipi ham ti a iga vet le uva ahile chun. Koima chan vet lou lai hile kilom in. Team number 6 hon zone ning pang khat ana kisel sel jing uvin. A zone ning lang uva, vei lang uva hi vet uva hile, ahung kisuto tete diu va mu hi mo hi. Ben Jordan team number 3 ho toh full squad ho toh hung kisuto tete diu vin um in hi. Nai khat mo mo, in khat jong khen tapon, compound neo khat khat in mo khen u tai mo hi. Mo jong kiniam nai, kikem nai jeh uvin. Hung kikap to tete diu hitan. Grenade ahin sep in tu tah tah grenade kling kling grenade ahin sep uvin. Molotov coke ahin sep kit uvin, ahin sep thang tah uvin, bomb ahin sep kit uvin. Poh keh kit in bomb ahin sep pha kit uvin. Bin min in bomb ahin sep kit in, khat in ahin sep kit in bomb ahin lehlut kit uvin. Ahung poh keh kit ding hi chong hi. Poh keh kit in tu tah tah mi khat Catherine kiti pa chu ahin knock out le uvin. Ahin push uvin hung nai jep, hung nai jep uvin. Hung nai jep uvin, SMD kiti pa ken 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 ken. Oh, tu tah tah SMD kiti pa chu knock out kit in. Ka tha man di chet chu. Team number 3 ho jong. Oh, umdan hi kichai bai ta le kilom tauvin ahi. Bomb ti chu ahin se, ahin se, ahin se, ye wala Hauja kiti ho, NS Lalcha, Ben Jordan kiti ho, chun team number 6 ho, Kimdi kiti ho chu athat tauvin ahi. Team number 2. Wow, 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 wow. Team number 7 versus 19 versus 4 versus 24 versus. Mo thong kikap to tete kit diuvin um uvin ahi. Legend Hoilai kiti ho jong hing nalai uvin, team number 20 hon tu tah tah meichang ahin pha uvin. Kikap to uvin, kikap to uvin. Nang gari ana kap pum kit tauvin. Mi ani nga chan. 22, 22. 22 le tam na. Nemesis, team number 20, Nemesis kiti ho jong lai in sunga camping bol uvin, op le, kithol le, apik le, akho tung le, ading le, ato le jing uvin. Tu tah tah chun mi khat in team number 2 langa thil khat ahin se lut pen ahile. Tu tah tah chun mi khat knock out chet kit in team number 20 langa mi khat knock out chet in. China jem tabanga kiji amin ami amaho ni nasa, anasa thei jing uvin. Dei jana kham khat a hung jao pan be ve mo ahivanga hi. Akichip tan se vai top 10 lut tete uve hi ni hi. Tu tah tah team number 19 pan team number 4 pa kho akhen in akhen khel jing in. Team number 20 ho jong akom uvin, aum uvin. Team number 19 ho jong gari hung kipo go uvin. Hung khai uvin, hung khai uvin, hung khai uvin. Tu tah tah Hauja kiti ho loi jong. Team number 6 that ho jong hung kisukha uvin, hung kisukha uvin. Mi khat Ben Jordan kiti pa chu hung kisukha in. Hauja kiti pan bomb ahin sem in. Bomb ding la grenade chu pang, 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 pang tin leng chal la la jing in. Ahin sep, ahin sep jing uvin. Tua hing mi jat hile, team number, mi 19 hing in team hi sagi bou hing tan hi. Team number 7 ho jong la hin ana um uvin. Tuta chun team number 24 hon team number 19 pa kan kap uvin ahile. Tuta chun team number 19 hon kisukha uvin, kimang tauvin ahi. Tuta chun team number 20 hon kisukha uvin. An knock out le kit uvin ahile, mi thum, mi ni knock out che tan. Team number 20 pan team number 12 pa chu tua PC a kichim pa team number 20 pan. Tok chun na, na va se na kap li doh in. Langa um pa chu, team number ijat ham khat pa chu, PC a kichim pa chu. Akigem to, kigem to jing uvin. Ading doh ti pen jong koima um pouvin. Tua hin jan hi hi le. Team number 3 hingin, 7 hingin. 24 hingin. Team number 20 langa mi khat hingin. Kigem to, kigem to, kigem to, akigem to sot lheh jing uvin. Zone hung jep jep to, join team number 24. Predator kiti pa jong nai jep jep in, zone sunga hung lut jep jep in. Hung kikap to kit uvin, tuta chu team number 7 pan team number ijat ham khat pa chu akap lih kit in. Team number 7 ho jong mi thum hing nalai uvin. Team number 3 le 20 vang mi khat khat bou hing tan hi. Team number 7 ho hi le, mi thum hing nalai uvin, Legend Hoilet kitin, JR Kipgen kitin, team number 7 langa mama, Goring kiti, tuta chun team number 20 le team number 7 pa chu hung kikap to kit in le, team number 20 pan an that chet kit in. Tua hi team ni bou hing tan. Team number 20 versus team number 7 ho hi tauvin ahi. Ahung kikap to kit uvin, team number 20 pan Legend Hoilet an kap in, akap kit in. An kap kit in, Legend Hoi, team number 20 pan Legend Hoilet chu kap in, blind shoot abol in, mi athep pal jeng in. An gen nai le team number 20 pa chu hung kihim le jep in, zone hung su, hung je nai jep jep phan in. Tuta chu team number 20 pan Goring kiti pa chu an knock out uvin. Team number 7 ho jong mi ni bou hing tan, JR Kipgen le team number, Legend Hoilet kiti pa chu tuta chu an kap uvin, team number 20 pan an kap, an that kit in, tua vang hi. Tua vang hi, JR Kipgen toh Nemesis, team number 20 versus 7, amani bou hing tan hi. Game to, game to jing uvin. An khat kit in le, tuta team number 20 pan team number 7 pa chu athat in, JR Kipgen kiti ho chu athi tauvin, team number 20 Nemesis kiti loi ho sese chu, tuchung hin rank 1 hi tauvin ahi. Amaho kills a chu le 5, 2, 3, 2 ahiuvin, kills amu uvin ahi. Tunin lha dinga fifth days. First round chu kichai in, tuin result ho ol ol in ga ve lha, ga ve lha lhau jing u hite.